Buen día, mi nombre es Marcela Torres, estudio Contaduría Pública, segundo semestre. Voy a realizar dos ejercicios de calentamiento. Uno, un movimiento que ya les voy a decir, y el otro es un trabalenguas. Empezamos con la R, bajito y voy subiendo. Ahora voy a decir el trabalenguas. Pablito clavó un clavito. Pablito clavó un clavito en la calva de un calvito. En la calva de un calvito, Pablito clavó un clavito. ¿Qué clavito clavó Pablito? ¿Qué calvito se dejó clavar el calvito que clavó Pablito? Ahora les voy a comentar la historia que realicé. El título es El corazón que nunca se rindió. Desde pequeña, Marcela Torres aprendió que la vida, aunque difícil, podía ser iluminada con sueños grandes y un corazón valiente. Su infancia estuvo llena de carencias, pero también de momentos inolvidables, como aquel día en que en medio de una humilde ceremonia escolar recibió su primer reconocimiento de matemáticas. Esa medalla sencilla colgaba en su pecho, sembró una semilla de esperanza. Allí, entre números y sonrisas tímidas, nació el primer susurro de su sueño. Algún día seré contadora, se prometió en sí misma. La adolescencia trajo consigo nuevos desafíos. Mientras otros pensaban en diversiones, Marcela asumía responsabilidades mayores, entre tareas escolares y trabajos ocasionales. Ella fortalecía su espíritu. Yo siempre dije, no importa cuán pesada sea la carga, siempre habrá un corazón para seguir adelante. Esa fuerza interior sería puesta a prueba más adelante, cuando a los 20 años se convirtió en madre. Dos hermosos varones, una hermosa mujer. Ser madre tan joven cambió su mundo por completo. No había manual, ni descanso, ni espacio para rendirse. Le tocó ser madre y padre a la vez. Aprendió a cuidar, guiar y proteger con amor incondicional. Muchas noches abrazaba a sus pequeños mientras soñaban. Pensaba, si lo hubiera sabido antes. De seguro todo había sido tan distinto. Pero al mirar sus caritas dormidas, comprendía que ellos eran su mayor bendición, su motor para no detenerse jamás. Hoy, a sus 47 años, Marcela retoma aquel sueño de la infancia que había quedado guardado entre pañales, responsabilidades, sacrificios, trabajos y demás. Estudia actualmente segundo semestre de contaduría en la UNAD, demostrando que el tiempo no borra los anhelos verdaderos, solo los madura. Cada tarea entregada, cada nota obtenida, cada madrugada, cada trasnochada de estudio es un homenaje silencioso de su niña interior, de la madre inalcanzable y la mujer valiente en la que se ha convertido. Moraleja: la vida puede cambiar tus planes, pero nunca tus sueños. Lo que se cultiva con amor, esfuerzo y fe fortalece el tiempo perfecto. Les voy a relatar un diario vivir en inglés. My name is Marcela Torres. I am 47 years old. I live at Casillas Meta.
I am studying publicity accounting and I am in the second semester in UNAD University. I work with my husband in our company Industry Metalmecánica Sierra. I help the administration part which include the financiation department, human resources invoice and a rating related to financiation administration. I rise with my husband at 6 o'clock a.m. I start tours the night the office. Les voy a declamar un poema. El poema se llama Rami, de Gustavo Adolfo Bécquer. Volverán las oscuras golondrinas a tu balcón, sus nidos a colgar, y otra vez con el ala sus cristales jugando llamarán. Muchas gracias, bendiciones a todos.